Avel in hiche YouTube channel a hin nabon un kahin lemkit uvin ahi. Tunia hi chate dinga abihtah a houlimna inei nom ahi. Nahinkho lamdih a che hen. Ahilou ahile nahinkho a Pathen phattheibohna kimu hen nati ahile, hiche thu kisei hi phatechan ngai in. Tunia ithupi diu chu ahi, ipi ham iti ahile, nu le pa chunga chate mopohna thum, khoh tahtah thum isei nom hi ahi. Amasapen in, chate dinga atoh diu masapen, amopohnau masapen hi nu le pa thungai, ahilouleh nu le pa thuman hi ahi. Nu le pa thuman hi phattheiboh channa ahi. Chuteng le hinkho sotna ahi. Hia chu Ephesi bung 6 chang 1 lama chu isim ahile, chate ho, Pakai, nanu napa thu nungun. Hichu chon ding ahi. Naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin ati ahi. Nu le pa thungai kiti hi amasapen a thusompeh lah a khat ahi ti hi het ding hi ahi. Pathen thusompeh lah a khat chu nanit lou ahi jongle, phattheibohna chu nanga kona kilamang thei ahi ti hi nahet ngai in ahi. Chuteng le anina a isei nom u chu nu le pa thungai hi phattheina le leiset chunga damtheina le hinkho sotna hi ahi. Chuteng le abana chu nu le pa hi eima sanga thil hemasa ahi jeh uva chu athu a nun ngai ahi. Eima sanga thil hemasa ho thu ingai thei teng chule imalam jouse a kikhangtou ahi ti het ding hi ahi. Chuteng le abana chu nu le pan chate dingin thil phapen adeipeh un ahi ti haimil lou ding hi ahi. Nu le pa ten achate dinga chu thilpha adeipeh u ahi, thilpha nang dinga thilpha dei mihem ho thu nangai thei lou le, nahinkho lamvai ding ahi. Chuteng le abana isei nom u chu ipi ham iti ahile, nu le pa chu insunga Pathen in ama thalhenga thuneina ape ahi ahi. Insunga dinga chu nu le pa thunei pen ahi ahi. Insung kivaipohna a thanei pen, alamkai pen, thunoiya nung nom lou chu lolhinna kimu lou ding ahi ahi. Chule abana isei nom u chu nu le pa thuman hi lolhinna le phatthei channa ahi. Hinkhoa lolhin ding nadei ahile, nanu le napa thu nangai ngai in ahi. Chuteng le anina a isei nom u chu ahile, nu le pa choi-at hi chate dinga amopohnau lentah hi ahi. Chate umchan phatna le athungainau hin nu le pa chu achoi-at jiu hi ahi. Achate hinkho phatecha mang, mi deisah chang ho hin anu le apa choi-at hi ahi. Koi cha ham ti chu min ahin hol hi ahi. Hinkho phatecha naman a ahile, nanu le napa min pha ding, nanu le napa choi-atna um ding. Nahinkho naman sena ahile, nanu le napa jeng jong min se diu hi ahi ti hi, nanu le napa maimohna natohdoh ding ham, nanu le napa mai-atna natohdoh ding ham, hichu nangma chunga kilham ahi ahi. Hijeh a chu chaten thilpha ahin bol uva, lolhinna ahin nei teng ule, nu le pa chu choi-atna um ji ahi. Nu le pa nachoi-at theina dinga chu nahinkho amaho lungdei a naman ding, Pathen lungdei a naman ding. Chuteng le nu le pa nachoi-at theina dinga chu nahinkho chu lamdih a namanchah ding hi ahi. Chuteng le athumna a isei nom u chu ahile, chate dinga amopohnau lenpen tah khat chu nu le pa jabol hi ahi. Nanu le napa jabol in naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin atia Bible in eihil hi ahi. Leiset chunga jabol pen ding chu eihinga inu le ipa hi ahi. Eihinga inu le ipa jeng jong jabol theilou mihem kiti ho chun hoilaiya lolhinna kimu ding ham? Nu le pa chu touna phalai lai peh ding, neh le chah atui penpen ho nehsah ding, jabolna sangpen peh ding hi ahi. Inu le ipa chu chanpha pen chansah jing jing ding, jabolna sangpen, ahilouleh ngailutna sangpen, ahilouleh gelkhohna sangpen chu inu le ipa musah jing jing ding hi ahi. Inu le ipa chu doh le houva nei jing jing ding ahi. nu le pa jabol ji helou kiti chu leiset chunga mingol hi ahi. Hia chu tunia hi chate hon ihet jing diu chu, hinkho a lolhin tei ding nanom a, nasempa Pathen a kona phattheiboh chan ding nadei ahile, nanu le napa thu nangai ding, nanu le napa thu naman ding, chule nanu le napa nachoi-at ding. Tengle athumna a chaina a chu nanu le napa najabol ding hi ahi. Chutile nahinkho lamdih a mang thei intin, nahinkho sot intin, chule Pathen, nasempa Pathen a kona phattheibohna thalhengsetna nakimu ding hi ahi. Tuni nikho a chate dinga houlimna, nu le pa chunga chate mopohna thum ti thudol a ihoulimnau ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh cheh uhen.